Олимп вӑййисем 4 ҫулта пӗрре иртеҫҫӗ. Унта хутшӑнма тивӗҫлисене маларах хатӗрлемелле тата суйламалла. Калӑпӑр, ҫамрӑксенчен ҫакна шута илсе 4 ҫулта пӗрре яш-кӗрӗм валли те ятарлӑ Олимп вӑййисем йӗркелеҫҫӗ. Черетли ҫитес ҫулла Аргентин тӗп хулинче Буэнос-Айресра пулать. Ҫакна халалласа Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре Олимп кунӗ иртрӗ. Дорогие чувашстанцы, Чувашская Республика, это наша семья. Мы ее любим и слышу! Хитре, ӑслӑ та вӑйлӑ пулма хӑнӑхтарать вӑл спорт. Тӗсӗсем ун нумай. Илемлӗ ташӑран пуҫласа юлашки вӑхӑтра асран тухми футбол таранах. Ҫуллахи Олимп вӑййисенче 15 енпе, хӗллехисенче 7 енпе кӗрешме юрать. Вӑл шута велоспорт та кӗрет. Икӗ кустӑрмаллӑ юлташпа каякансене ҫуллахи йӗлтӗрпе чупакансем улӑштарчӗҫ. Вӗсене ҫураннисем. Тӑршшӗ Олимп милӗпе танлашакан 1609 метр. Ӑмӑртассишӗн те мар, пурнӑҫра тӳрӗ ҫулпа пыма юлташ тупассишӗн килнӗ уява ҫынсем. Пӗрремӗш чупса тухма вӑл яланах пӗрремӗш тума лайӑх аван. Ну, ун пек кунта цель пулман. Просто этот, кунта юлташсем нумай ман. Спортпа туслӑ пулмалла. Кунта эпир килтӗмӗр хӗвеллӗ кустӑрмасем ушкӑнӗпе. Солнце на спицах тесен ӑна лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Вара эпир кунта килтӗмӗр Ҫӗнӗ Шупашкартан та, Шупашкартан та велосипеда юратакансем спортсменсемпе пӗрле пулма, пӗрле кайма. Мӗншӗн тесен эпир пурте вӗсемпе туслӑ. Эпир пурне те чӗнетпӗр велосипед ҫине ларса пирӗнпе пӗрле тата ытларах машинсене килте хӑварса велосипедсемпе ҫӳреме. Питӗ хавас ӗнтӗ халь. Чупса ярӑнса тухрӑмӑр, чупаҫ ҫынсем, лыжроллерсемпе ярӑнаҫҫӗ. Питӗ ҫавӑн пек спортивный массовый мероприятисем ирттерни пурне те савӑнтарать, савӑк. Ҫынсене спортпа туслашма пуҫтарать. Эпир таса та уҫӑ кӑмӑлпа килтӗмӗр. Вӑхӑт пулсан каждый ҫулах эпир хушӑнма хатӗр. Пирӗн клуб членӗсем те кунта паян нумайӑшӗ килчӗҫ. Пӗтӗм халӑхпа пӗрле савӑнатпӑр ҫак 29-мӗш Олимп кунӗпе. Каждый кун чупма хатӗр это эпир чупатпӑр ҫак велосипедсемпе. 25 ҫухрӑм, 20-25 ҫухрӑм каждый куллен. Пирӗн вӑл йӑлара. Кулленхи йӑлана кӗрекен спорт кун-ҫул йӗрне те кӑтартать. Такӑнасран, йӑнӑш ҫулпа каясран асӑрхаттарсах тӑрать. Сӑмахсӑр, чӗлхесӗр, ытлашши вӗрентмесӗр. Ҫавӑнпах ӗнтӗ 5 ҫултах йӗлтӗр ҫине тӑнӑ Татьяна Акимова ҫуттинче ыттисем те тӗслӗх кураҫҫӗ. Спортпа туслашма нихҫан та кая мар. Кунта ваттисем вӗттисе уйӑрмаҫҫӗ. Кӑмӑл кӑна пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.